Ҫӗнӗ ҫул уявӗ нумайлӑха асра юлтӑр тетӗр-и? Апла пулсан Шупашкарти Мускав ҫыранне васкӑр. Кунта ҫӑмламас анчӑксемпе туслашма та, ярӑнма та пулать. Ҫак ырӑ кӑмӑл та хитре анчӑксене Шупашкарти Мускав ҫыранӗнче курма пулать. Курма ҫеҫ мар, вӗсене кӳлнӗ ҫунасем ҫине ларса ярӑнма та май пур. Ҫӗпӗрти хаски ӑратлӑ йытӑсем пурин кӑмӑл-туйӑмне те ҫӗклеме пултараҫҫӗ. Вӗсем тӳсӗмлӗ те. Ултӑ е сакӑр йытта кӳлнӗ ҫунасемпе кунне 160 ҫухрӑма яхӑн парӑнтарма пулать. Алексей Самсонов хаски йытӑсемпе пуҫласа ултӑ ҫул каялла ӗҫлеме тытӑннӑ. Йытӑ кӳлнӗ нартӑна каюр тытса пырать. Ун хушӑвӗсене чи лайӑх пурнӑҫлакан ӑслӑ йытта мала кӑкараҫҫӗ. Ҫуна ҫумӗнчерех вара чи чӑтӑмлисем. Йытӑсем кашни кунах тренировкӑна тухаҫҫӗ. Вӗсем валли ятарлӑ тренажер та пур. Тӑват ураллӑ туссен сехетре 30 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа чупма чӑтӑмлӑх ҫитет. Хулара пулса иртекен тӗрлӗ уява хутшӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗ ҫул уявне те, хӗллехи кану кунӗсене те илемлетӗҫ ҫӑмламас туссем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.